lhamonna nahi, nei ngailut jeh u le nei hepi jeh uvin, thina muthim chu hinna khovah nahisah e, na lhamonna chu lainatah a kap na chate keiho nei musah uvin la, nei musah uvin, na chapa Jesu Christa thi chun thina asumangin, athokit in hinna eipe uve, ama toh kimuto ding thanom tah a kanga jing u hi, jing u hi, amau umna lou gam chu nei musah uvin. Pakai Jesu Christa minin katao uve. Amen. Tun hiche ina kona vaihahna ijakai chu imang jou tauvin tun lhan lam chu don taute. Lhan lam ijot masang chun hovin neo khat um ahin, hiche hovin a chun dong hen lang hidong le, phat lut louvin, hiche hovin a lang chun pui hin tu e. Chule hiche insung mite hoilang a hung pui bon tong khat koko, sei sung koko. Go, go. Amo toi toi le ajona ma ko le ma lo de jin. Chi pe u tin taona vang chu lhan la ani bom tau te. Eihon ama ati bang banga, ama toh kikhom uva ahile, ama toh bang banga kitho, eiho jong kitho kit ahi. Joseph ana kipuisong khoa chu, ana kipuina, ana kipuina ahitai, hung kit ding le ama jong, kipuina chu, tahen. Joseph lungdamsa hi mihem ahina, alelna pumpuma pui dinga jana neitah a eihinpi u ahi. Ama hiche theitah hi ngaito kit, ngaito kit hen lang, ama jouse chamkimna gama mithengte toh lengkhom ta Lainatpa in, kelngoi cheuva Christan in hong sunga chu Pa Pathen toh lungmong tah in um dingin damsel in puilut tahen. Chule, chu muna chun atonsot in mithengte jouse toh tampi neilouvin. Mithengte ho hiche kasopiu Joseph hi hung kithopiuve. Pakai. Taote, Pakai Jesu Christa, nangma lhan nikhom le jankhom nalup jal in, natahsan ho lhan jouse nasutheng e, atahsau chu kivui ten jongle, nangma banga athoh kit ding u kinem ahiuve, Pakai, nangma thoh kit le hinna nahi, kasopiu Joseph Ngamkapau, nangman loupi tah a nakaithou kahsen hiche lhan a nomin choldo hen. Chule nangma tonsot a, tonsot a nachenna gam khoma chu Pakai kasopiu hi musah in. Amen. Lhachungnungpa Pathen in isopiu, isopipau, hiche leiset hinkhoa kona ama henga akikou ahitah jeh in, alungdamsa hi akisemna leipui mama a pui tau hite. Thina kona thoudoh masapen chu Christa ahin, hiche thithei mangthei itahsau hi ama a tobanga loupi tah a athoudoh kit ding u chu itahsan uve. Hiche jeh chun, hiche isopiu Joseph Pakai khut a vedoh hiutin, Pakai in ama gam a cheng dingin kisan hen lang, ni nunung ni le atahsa hi mudohsah kit tahen. Amen. Isopiu Joseph dingin Pakai Jesu Christa koma tao hite, aman keima thokitna le hinna. Akeng lang chu lha masa bou, akeng lang chu. Ele, anaopa, Seibing Ngamin. Ai, tunga pun, ama, le, tao le, Thomas. Um dan o. Tong. Ama, ama, apa, apa. Tong, um dan o. Mi khat bu se jom da ba ta ta. Chonset in eihen sot tai. Lungin nang. Katahsan e. Ale, sopi le naote ho, tui achaina ritual kiti chu, dan chu, hona, dan chu, ting chu ahitan. Jerusalem a ho, touring a ahilou le, khulang pilgrimage a nache kha tauvem, naga che uva ahilou le, Jerusalem, hovin Jerusalem gal lang khu, bu vang ma bang le lon di chu lhan e. Lhan a khun gache lang le che lhan chunga khu song yo, Palestine song, o khu pona a koi ui. Hiche kikoina khu ipi ham. Amaho kataose le, insung, lousung mi ho, hu mi hon, chu koi ui ui. Hiche tina chu ipi ham. Ipu ipa teuvin Pathen thu ana man lou jeh uvin, achonse uvin athi tauve. Hichun Pathen in dan den di apeuvin, hichun Jerusalem hi vei thum den kisuse khop hilouvin, vei 10 vel bon kisuse ahi kiti ahi. Hichun hiche tua athilhah chang, a descendant kiti chu, athilhah sese hin, hiche kasah doh kit tokah uvin Pakai, tia Pathen ataonau kiti nauva chu, aset ju ju ahi ti ahi. Hichun tua nang le kei ni hiche, Palestine a kiche uva hiche, hovin Jerusalem, hovin sahdoh in ti chu symbolic ahitan. Hiche symbolic Jerusalem hovin chu ipi ham. Itahsa u ilhagao hi, ikisih uva, nang le kei jong sahdoh hina ding, Pa heng ilutna ding chu hiche chu hi ding ahi. Pakai Jesun ipi asei em, hiche hovin hi kasuhset ding, ani thum ni le, ani thum ni le kasahdoh ding ahi ti chu. Ama tahsa, athi ding, chule athodoh ding ahi seina, ahi mipi in ahepon. Kapu kapa teuvin, kum 40 jen lula nasah nangin, nikhat a nasuhset a nasahdoh ding, ana nuisat u ahi. Ahin Pakai Jesun symbolic khat a, tete khat ana sei, hichun tuni ho ikivui phat jongle, hiche song ipi nau hi ipi ham. Keima chonphang katin, hinphang katin, katahsa hi kalhagao hi, Pa lengin van Jerusalem a kalutna teng hiche in chu, kasahdoh tei ding ti ikitep nau hi, imo bol bol u ahi na. Hiche tepna hi chun tun, taute. Apa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen. Achungnung le chungnung Pakai, hitobang in ko neipeh uva tunia. Keiho leiset a dinga, kana mauna. Chule.